Jirpo Chingrum Football Club pen ning karong akecho kejun amei kepaman. Jirpo Chingrum Football Club kedamtang 2011 aningkan si kesengpon, non an bangso a-club arta ningkan 13 an nangplengtanglo. Bangso a-club lake jasemet riso ejang football aning kehang aphan kangthurponji aphan achatailo puta Jirpo Chingrum Football Club ameiphu Elias Teron lapen chunbang Rustom Ronghang pen nangpachinidun. Kedamtang arni prekjam adim kepathu along ta penang an chepahaiponlo. Lasonsi kedamtang Hidipi Cup along ta Jirpo Chingrum FC atum chepahai pemesi cup lapen tangka kereng 70,000 chepalongponsi pini Arkoi niphai 14 Dillai Lang Aklam Park along ning karong akecho kejun padoponlo. Jirpo Chingrum Football Club meiphu Elias Teron, chunbang Rustom Ronghang, rat asai klembang Nobin Rongpi, Dillai Sport Association achunbang Harlongbi Engleng, Dillai KSA meiphu Abirta Timung, SGB Bhagya Teron, Hundor Bey lapen prekjam kethe keding atum chetongdunlo. Pho angdeng Karbi Catholic Sarmar Asong KKS ameipi Assumption Parish Chokihola along pemanpon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Assumption Parish along pirthe adang damra birta keme pachetak damnon pu athepi ansi Arkoi niphai 11 pen 13 an Karbi Catholic Sarmar Asong KKS aningkan asek ameipi pemanpon. Karbi Catholic Sarmar Asong atum kemangpon ke jutang jubat amo kepangcho khei kachingthur asai lapen Catholic amondoli kalana asai akam si jasemet keklempon. Pho angdeng ameipi kepamanpon ahut Arnam alam lapen kaprek kaprek alam kethanpon atum ke Reverend Father John Timung, Reverend Father Doctor Robinson Teron, Reverend Father Joseph Teron SDB lapen Reverend Father Nicholas Terang atum henlo. Lapen ason ason kachepate ta pedopon. Kachepate ason ke lahai henlo. Karbi bapthili ke-ap, piso kehangpi chihu chiput, lun cheto, Bible alamkan, sonsuri kachivung. Lasonsi mesen me-et pen pho angdeng ameipi pijut ponlong pemesi, kejut arni karkli kangthir kachepahemphu pon abang Reverend Father Jonathan Teron pen Arnam aphan ning kachingduk akarkli thokjir ponsi meipi asai kedo-an amo ta. Aphrangsi John akitab pen keporhi, angdengpi 5 angdengso 14 pen 21 an alam. Alangli aning kehang ateng le ilitum ajat ason ta hanglote, alangli e-arjuji. Lahelo ilitum alangliphan ining kachethe. Ilitum kehang aling alangli e-arjulo pu le ilitum chinilote, ilitum alangliphan kachiningri ason longlo pu ilitum chini. Patu tame akorte abang bapso kachomatha thekdun longlote, alangli Arnam ardom pipo lapen Arnam papi abang aphan chethepiji lake bapso kachomatha atum alamjirlo. Bap kethe ta do, bap kethe kachomatha atum aphan Arnam ardom pinangji pule neli kipudam kali. Kahingno akam anke baplo, bonta kadokave apap le bap kethepet kali. Arnam aso ke pap keklemkle pu ilitum chini, pima Arnam aso si alangliphan kerai lapen kahingno abang alangliphan apho haihe. Ilitum ke Arnam asomarlo lapen pirthe adang ke kahingno abang ajakong angbongsi do pu ilitum chini. Arnam aso vangtanglo lapen ahok abang aphan kachiniji aphan kachini ajakong ta epilo pu ilitum chini. Ilitum ahok abang along atheke alangli sopo Jisu Christ alongsi dolo. Lake ahok Arnam lapen kejut-un-e achethelo. Osomar atum ahok he Arnam akumlin aphan ingdukre. Hemphu alamlo. Pedonang. Lapen nangli kaporhi. Halabangso aphi Jisu asangho atum penpen ha Judea alongri damlo. Alangli hadak asor along dosi monit atum aphan baptisma pibomlo. John ta Salim adung Enon pu adim along lang do-o apot hadak monit atum aphan baptisma pibomlo. Lapen monit atum ta dodunsi baptisma dengdunbomlo. Pima halabangso ahut ke John aphan phatek bengbelang. Anke inut a-Jihudi amonit lapen John asangho atum angbong kachepangthir alamjir chihililo. Alanglitum John along damsi pulo, "Kethan abang, ha Jordan parai alangli, Jordan parai nanglilong kevang lapen nangli haki kechodun abang ta non monit atum aphan baptisma pibom lapen kadokave ta alanglilong dunhurlo." John thakdunlo. Baduta sining pen alangliphan kipi ason an pen apar ke thangnat ta long un-e. Neli ke Christ kali, neli ke alangli aphrang nangketoitang abang chot pu neli kipu alam aphrang ke nanglitum amat ta hakhilo. Piso ke-en abang ke arloso kacherai along abang helo. Piso ke-en abang along karjapdun lapen alangli lam karjudun ajirpo ta piso ke-en abang ase karjudun long pen aning arong-o. Lapuson thakthaksi neli ta neli